Tere hea köögisõber, mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis ja valmistan huvitavat ja maitsvat toitu. Täna on mul kavar plaanis teha õuna, kohupiima, purukooki. Siin on 5-6 õuna ära puhastatud, peenestatud, 0,5 kilo kohupiima, 5 muna, 0,5 klaasi suhkrut ja 0,5 teelusiga täit. On vanilli. Kellel pool seda ei ole, siis võtab ühe teelusega teie vanillisukkurt. Puru jaoks on võetud siin 3 klaasi jahu, 0,5 klaasi suhkrut, soodat, 0,5 teelusega teid ja näpu otsega. Purutaina jaoks läheb külma võid 250 grammi. Kõigepealt teeme selle jahu. Õhustame ära. Nii, siia läheb peale kohe suhkur. Küpsis pulber ja näpu otsaga soola. Seda võime segada. Ja segamini. Ja siia läheb sisse nüüd külmikust võetud või. Ja hakkime tahis peeneks. Kes noaga, näete, mul on siin ehitustööriistad käsi. Ja 2 meest korraga teevad. On ikka kiirem meil kui üks mees. Kelle ei ole pahte labidet, saab ka noaga või 2 noaga. No nii. Ei, tükid võiksid olla kuskil hernetera suurused umbes. Nii nad umbes on ka. Nüüd ma vahustan munad. Nagu ikka, lööme muna eraldi kaussi. Vaatame muna headust ja siis segamisnõusse. Kodumunad, munad on mul alati värsked. Nad ei saagi vanaks, me sööme enne nad ära, teeme koogid neist. Teeme omeletti. Ja see on siuke hea komme, kui see harjub sisse, siis on ta nii kui öeldakse surmani meeles, et iga muna lööme eraldi lahti suhkur juurde. Nüüd ma lisan siia kohupiima sisse ja rahulikult seganda ühtlaseks massiks. Viskliga ei riku vahustruktuuri. Rahulikult, mitte kiirustada. Nüüd on see segatud, ühtlane. Nende tükke mul ei ole, ainult rosinad on siin sees.
Nüüd ma panen selle ahju vormi, panen selle puru, mis läheb põhja. Laotan selle laiali. Puru segu. Ajan ta laiali. Nüüd see on olemas. Nüüd läheb õunakiht peale. Nii. Siia läheb peale nüüd see kohupiima vass. Seda on vähem ka ühtlaselt. Ahi on pandud sooja 200 graadi juurde. Ja ma arvan, et kuskil 25 minutit, kuskil, kui saab pealt iluse värvi, siis peaks piisama. Nii, natuke üritan teda laiali kaada. Nii, enam vähem on ka laiali, ega siin eriti paremini, kas ongi vaja. Nii. Ja nüüd läheb peale see puru. Ja läheb ahju. Tuletan meelde üks kolmandik purust umbes. Mina võtsin siit kaalu järgi, ma võtsin sellest 200 grammi, võtsin kaalu järgi selle puru ära. Arvasin, et 500 grammi on enam vähem kogu tainas, kogu puru kohus või kaal. Tuleb ahju. Head küpsemistele. Meie jääme ootale. Õuna kohupiima purukook on laual. Kohe lõikame rahti. Ja vaatame, mis tal siis siin on. Õuna kohupiima purukook on juba söömisel. Väga maitsev. Kui teile meeldis minu video, pange pöial üles poole. See rõmustab mind ja teeme jälle. Peatse kohtumiseni.